Hola amigos, les cuento que ya estoy prácticamente recuperado al 100% de mi proceso irritativo de la laringe. Sin embargo, tengo un poco de cansancio vocal o muscular producto de la compensación y el sobreesfuerzo que uno tiene que hacer para seguir utilizando la voz a pesar de estar pasando por un proceso irritativo. Bien, hemos visto algunos ejercicios de estiramiento y elongación de la lengua. Ahora vamos a ver un ejercicio muy suave de relajación de mandíbula. Este ejercicio corresponde a dejar la mandíbula boba y con estos dos dedos estirar la mandíbula suavemente hacia abajo y adelante, así. Muy suave, porque la idea no es tensar ni doler, sino que generar confort y relajación en toda esta zona. Bien, espero que les sirva este tip y que puedan dormir muy relajados. Un abrazo.